était un peu poète et un peu vagabond. Il n'avait jamais connu ni patrie ni patron. Quand t'as, je sais pas, quand t'es de bonne humeur du moins. Gérard, t'es beau quand tu ris. Voilà. Qui c'est qui cause de dire ça, là? Attends, Claire. Claire, Quand tu ris, Gérard. qui c'est qui vient de dire ça? Barbara. Ok. Bah tu quittes pas, je te prends en antenne avec Rita. Non, c'est Rita ou rien du tout. Quitte pas, il va t'enfiler en antenne. Oui. Quand tu ris, moi je l'ai demi-molle. Non, mais toi, de toute manière, tu dégages, je te veux pas pour le deuxième débat, d'accord? On est bon entendeur, salut. Donc, conclusion du premier débat, donc il reste encore 4 questions. Devant le micro, s'il te plaît. Il reste 4 questions, donc on va abréger sur celui-là, parce que apparemment... D'accord. Mais la conclusion, on n'était pas déjà en train de la faire, hein? Non, parce que on va revenir, parce qu'il reste encore 4 questions. Attends, on a fait la conclusion et on revient sur les questions après, là. Moi, je pense qu'on va... on va faire la virginité, donc conclusion, Mais il y a une petite conclusion quand même à franchir, la Sommitel. Département 69, âge 18 ans. Ah non, c'est pas du tout ça, c'est 007 en fait qui est sa conclusion. Le dicton philosophique du jour, qui s'endort avec le cul qui gratte, se réveille avec le coton-tige qui pue. Bon, ça, je ne comprendrai même pas. Donc, moi, conclusion, c'est bête parce qu'il y a certaines personnes qui Mais ça, c'est comme tous les jeudis, et sinon... Ça fait comme tous les jeudis, c'est bizarre parce que la semaine dernière, le premier débat, on avait quand même fait jusqu'à pas loin de 2h30, 3h du matin. Là, il est 2h20, déjà on passe au deuxième débat, donc... D'accord. Je sais pas, donc on va faire le débat sur... ta conclusion à toi, ton avis sur le ronflement, sur les femmes qui ronflent, sur les gens qui ronflent. Moi, personnellement, les gens qui ronflent, moi, jusqu'à maintenant, ça m'a jamais gêné. J'ai jamais eu de femme qui ronflait à côté de moi, donc... Même des grosses, jamais? Merci pour ce que tu veux dire là-dessus. Donc, aussi, qui tu veux parler? Qui ça? Non, moi je cherche pas midi à 4. Non, mais des grosses couettes. Des 14h. Non, mais je te parle de grosses couettes, de grosses couvertures. Donc, c'est dommage que ça soit pas réveillé plus tôt. Alors pour toi, alors. Ce qu'il y a, c'est qu'on aurait pu faire autre chose que le ronflement comme débat, mais apparemment le Star System avait dit que c'était bon comme question. D'accord. Et alors donc pour toi le ronflement, qu'est-ce que t'en penses? Personnellement, ronfle qui voudra la nuit, et c'est tout. Tu t'en fous? Voilà. Et toi tu ronfles? Et toi tu ronfles? Personnellement, non. Personnellement, tu ronfles pas? Non, moi, j'ai jamais ronflé, donc... C'est sûr. Pourtant, je crois que Christine avait dit que tu ronflais. Ouais, ça, j'en ai rien à foutre d'elle, elle fait ce qu'elle veut, c'est pas mon problème, elle dormira. Hop, au bois de Boulogne, ça y rapportera plus cher, comme ça, elle dira pas que j'irai lui piquer des sous. Cassé. Donc, alors, deuxième...